Jadi, atas nama keluarga kepada Ibu Pendeta Dewi dan piaken kami, piaken Juniana, kebetulan pada saat ini sungguh bersukacita tuan rumah, di mana bisa memasuki rumah baru ini berketepatan dengan ulang tahun Ibu Pendeta beserta turang kami beru Karo. E makana kami mewakili, makana enda iendesken kami sada tanda keriahen ukur nandangi kam berdua. Makana toto kami kerina, khusus tuan rumah, bage pe kami si reh i bas kerina enda, sangkep nggeluh Sinulingga mergana, panjang umur, sehat-sehat kam kepeduari, Tuhan kerina si masu-masu i bas pelayananndu. Kita bernyanyi kembali, panjang umurnya. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Satu, dua, tiga. Sekarang potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang. Iya, potong kuenya. Oke, stop dulu. Ya. Oke, dipotong dulu kuenya. Satu. Iya. Yang pertama dulu, Ibu Pendeta menyuap Ibu Jumiana Sitepu. Iya. Oke. Nah, kemudian Ibu Jumiana menyuap Ibu Pendeta. Panjang umur. Iya. Kemudian Bapak Meli bersama Mama Meli menyuap Ibu Pendeta dan Ibu Jumiana. Apa itu, Pak? Iya, mantap dikit. Iya. Iya, kemudian Ibu Pendeta menyuap tuan rumah. Bapak Meli bersama Mama Meli. Iya. Kemudian nanti Ibu Jumiana menyuap beru Karo di sini. Pula-pula beru Karo. Iya. Iya, kemudian dipotong lagi kuenya, satu potong mewakili kita semua jemaat Cengkareng. Kita anak beru sikap-sikap ka kita, enggo isikapken pangan-pangan si temu-temu. Gelah enggo banci sekali bagiken. Iya, kayaknya seperti itu ya. Jadi mari ras kita ertoto. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man Tuhan i bas kerina rangkaian acara. Terlebih-lebih enggo ilakoken kami, o Tuhan, i bas kebaktin buka kunci nandangi rumah kekelengen kami, Bapa Meli sada keluarga. Tambah-tambah pe keriahen ukur kami, o Bapa, i ja i bas paksa enda berulang tahun pendeta kami bage pe ras diaken kami. I bas keriahen ukur kami, o Tuhan, Kam tetap si masu-masu. Makana Tuhan tetap si njagai rumah enda, bage pe i bas pelayanen pendeta, bage pe ras diaken kami. Panjang umurna, o Tuhan, i bas pekakapen Tuhan, sehat-sehat ia i bas pemasu-masu Tuhan. Bage pe, o Tuhan, tisik nari pe iterusken kami ka acara kami, acara keluarga. Enda pe mindo kami man Tuhan, gelah Tuhan tetap si nemani ras si ngajari kami. Gelah kerina kami si acara si niaturken anak beru pe, enda banci erdalan alu mehuli. Pangan inemen pe enggo sikap Bapa berupa snack. Si enggo sikapken anak beru rumah enda, pasu-pasu Kam, tuahi Kam, gelah kerina kami datken ngaloken kesehaten i bas Tuhan nari. Enda me pertoton kami, o Tuhan, arah AnakNdu Jesus kami reh. Amin. Amin. Ya. Selamat ulang tahun, Bu. Mewakili. Ya. Ya, ja kita ndai kerina anak beru. Ja kam ndai silih.